Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin namin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paulwan ni Doming kan ti kidnapper a kapre. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ay, may puspon man ti barangay kan iske eleksyon wino saan. Awan parikot ko, tamukmet. Ar-aramidek ti amin nakabaala kamang papintas iti barangay kaw. Anya ti kao dyan adamag aya may papan iti dayta. Sigo niti may sa TV station ang maka-administrasyon. Tinsalangan presidente ti mapanuray no may tantan wino matuloy. Kasta aya. No matuloy, awan parikot. Tay manugot mo ni Doming ag kandidato kas chairman. Nasaya at ano kasta, tapno baka inanakamutin. Nauntayon ti panawon na panagsirserbe. Wen, naundayon ti panagsirbe kas chairman. Isunga road. Ngam, ag kandidato akmet lang nga barangay kagawad. Aniya? Uri kaskasano, nalaklak ka lang di trabaho ti kagawad. Kentap no, mabayabay kumutlangan ni Dumi. Aginggat, talaga akabailan ang timunan ti barangay. Awa naman lat kabailan di manugang mon. San ngay ti dayta, bakit? Agtala kaking kuana, tayo sulang arod mo ti endorse ko. Mutlagayam. Itid mo akin kuana ti waya-waya. Alaman langin. Ngem ag kandidato akmet lang nga kagawad no matuloy ti barangay ken iske eleksyon ita a December 2022 nalpas. Makamo ka man langan. Taurean niyat ibagbagak. Ammo kaktintumot lakay kayat mo ti masurot. And that's final. Anyaman ti kagura yon kin ni tatang aya. Ipilit na ti kayat na. Kunak nga aginanan no matuloy ti eleksyon. Gimipilit na. Ag kandidato ka naman kid din na para kagawad. Anya day jay. Ita? Imbes nga aginanan, ag kandidato man nga rudain. Anya? Wag, isut ko na kanyak itay. Ay, anya lakit din ni tatang. Diuray saan nakagawad no kaya't nabayabayan ni Dumeng. Mabalin mo't lata. Di iso ti advisor. Kasaritak tuman ida? Unman kid day. Imbis sa makainan na ti utek kun baginan. Anya lakit din nga agpaiso ni tatang aya.
Awan lat dumanan kadagiti makuna nga iranan a politiko manipod municipal aginggat senador. Kaya't da aginggat matay da sa dala sumardengag kan kandidato. Nasa umon. Dito'y langan ili tayo Manungay ti senyor asanggunian dita. Isu nga rod. Naglaklakay kan nagbakbakit dan. Di da pa'y lakit ipasublat mo't kadagiti agkabanwag uno kaubingan na. Numaminsan, at damot laang kadagiti butanti na ita. Rugyak man to'y plat na panunot ka. Ti kidnapper a kapre. Ada nga takasta. Sa bagay, fantasy to'y plot ko ita. Mabali namin. Uy, dahi ti titulong ti istoryak. Bayan. Ay na, ay. May mayat manan na ito. Tangay awan ni Rosa. Dakdakkel ti gundaway ko amaturog. Saan lang arumidap. Ay, sa nabalay. At dan plat kan title pistorya. Lalakan tulangan na ito. Ay, kapre. Kapre. Wah. Kasano da ito yan, Don Gostilo nga asawa. Apay, Dunya Sofia ang asawa. Basta po lamay salakan ta ni Senyorita Rosa nga anak ta manipot iti kaprehan ang italaw kan ko na. Pinaraot kon kadagiti private army ti paglemlemengan da. Ngam saan da anak kaasidag. Kasano nga rudan? Amang ano dakas ti aramiden da iti anak ta. Ay, agpa-anunsyo ak kadagiti TV station ken radio stations dito'y probinsya tayo. Iti anya. Asino man na makaisalakan king kuana, isot mga sawa. Ada nga rod mayat nga agseba. Isu nga rod ngagpaiwaragawagak. Amo, ado tag gusto iti anak ta napintas ken anak ti baknang. Sige, agpaiwaragawag ka nga rodin bareng adda mayat nga agseba amang isalakan iti anak ta. Kasta ti panggep ka. Kaano ti panagpaiwaragawag mo? Iti kabitan na panawin na. Awagak ti amok a radio announcer. Sige nga rod. Ken agpaarami nak may iti pakaamo a maipaskel kadagiti kalkalsada. Ken kaadwa na pagdutupungan dagiti tao. Ay, kakaiso na lang arodin nga anak ta. Kasta pa'y tinapasabak ken ko na. Ay, saan ko nga ipalubaws? Amay sala nga kapre ti mga sawa king kuana. Ken saan para kapre laang tinapintas nga anak ta. Agtuyan ti tubog ti ubas nga inuman niyaw, Senyora Sofia. Agyamanak indang. Idi sumlatan di talamisaan. Nakalidliday kayo, Senyora. Asino kumati maragsakan iti kastoy na pasamak. Uwan nga ron Luko day di akapre. Kidnapper gayam. Huwag nga rod. Sapay kumatawan dakas nga inaramid na ka ni Rosa. Panagkunak katawan, Senyora. Ngamin, napatagkan kwa na ni Rosa. Kaya't nangarod nga asawaan. Huwag matkit di Day talaang nunalpasan te.
ti anya. Pakawanan da ko senyora. Ang mga nalpasan ti hanimunda. Aniya. Kayat ko asawan. Ang mga addan inaramid dayay akapre ni Senyorita Rosa adi nagayatan daytoy. Ay, sapay la kumaatas anak kasta tinapasamak. Anya nga rod itan, senyora. Saan akabailan dagiti private army ni Senyor Gusteng? Isong aron ngagpaiwaragawag iti TV ken radio stations. Bareng addamayata mangispal ka ni Rosa. Napintas ken kakayso na nga agtawid iti sanikwayo ni Senyorita Rosa. Iso nga amok nga ado ti agseba gapo ken kuana. Ken na isang sangayan ti kinapintas na. Ay, sapay la kumata maispal da indang. Nakasat ti makaispal ken kuana. Tani Senyorita Rosa ti katukad ti baligi na. Ngamno agkam kamali. Ang mga no isumot ti pakatayan da. Taadda pa nakabalin da jay akapre. Masapul nga rod nga ada anting-anting ti manglaban ken kuana. Taasino kuma ti adaan anting-anting. Kansahan a drama da ito indang. Ay wun anya. Nung anya ti amo tayo, no damot taong adaan na isang sangayan apan nakabalin. Ano di ko na yung anang nagyodamag, wano anunsyo iti radyo na nang? Ti kano anak ni Don Gustilo kayabkab ani Rosa, kinidnap da. Anya? Tinalimod akras ka? Wan. Nagloko na kita na kidnapper. Sigurado dakil ti ransom mani akid dawan da. Saan kanumat a kidnap por ransom? Tamay sa kano akapre tinang kidnap ken kuana. Anya? Kayat kano dayjay akapre nga asawaan ni Rosa. Sa pagkakapre. Sana pang kapre lang ni Rosa na nang. Awan maaramidan tayo, anak. Ngamamom ka de, ti waragawag ni Don Gustilo. No anya ti premyo ti makaispal iti anak na. Anya na nang. Mano a milyon. Ayam na siya. Saan kong alman ang tidak kalagatan. Tinapatag. May spal ko tinalimod nga ay ayatag. Ngore may saklang amamuto. Nalaplabas pa'y nga milyon, anak. Taiso kanot mga sawa iti anak ni Don Gustilo ti makaisalakan ken Rosa. Anya? Akayat na matasawan, isunto ti mangtawid iti kinabaknang da tabukbugtong nga anak da ni Rosa. Naggasatan ti makaispal ken kuana no kasta. Siyak lakuma. Panagkunam, adda nga ta mangigasang-gasa ti biyag na, tapno maispalaang ti anak ta. Patik nga dama kay tured. Ado ti babak na nga gusto kong kuhan na. Napahay damot amin. Uwan nga rod. Ultimo ti anak ti gobernador kanang congressman awan na aramidan da. Saan nga mo no anya ti kayat na? Angam, iti daytoy agon daway. Ti pagayatak ti masurat. Naskan kat maispal, manipod iti daya awanan bain akapre. Parwaranak dito'y nalawa, ago kayab, kapre. Saan, Rosa, biyag ko? Isublin ako ni Jay Mansion me. Wun, isublikan to, ngem saan pa'y nga ita. Kanon to? Intun, masursuro na kun nga ayaten. Dinto mapasamak dayta. Matayak pa'y nga umuna.
Saan mo kuman nga urayan ang makapong tutak, ket gunuden ka, babaan ti puwersa. Anya? Ay ayaten ka, Rosa. Napatag kaunay kanyak. Iso adyak aramiden ken kadayta. Takayat ko, ayaten nakmet adisnudo. Dadal siguro ti utak mo. Nada utak mo, Anya, Mabalin ka di mat nga agasawa ti kapre kan normal a tao. mabalin. Apay kit din asaan. Diyos ko. Kasano nga ta malibasak ta ito ya kapre. Amok no anya ti pampanunutem, Rosa biyag ko. Pampanunutem no kasano amalibasan nak. Awan maaramidam. Iso asursurwen naklaengen nga ayaten. Iti kasta, awan dakes amapasamakken ka. Anya? Kayat ko asawen. Tapno saan ka agunuden, babaan iti puwersa. Ti amoyo, kabaalandak. Awan to ti makaparmak kanyak. Orayan niya taramidin nyo. Saan da ka maparmak? Gaputa sa anak agapten iti bara. Sige! Dumarup kayo, tamarimid kayo amin! Sunod ka ka mo! Matay ka namin yan! Sunod! Urayan niya, taramidan nyo! Didak maparmek! Anyat napasamak, senyora. Naisalakan da ka din ni Senyorita Rosa? Napaay ka no dagiti nagpanggap amang isalakan ken kuana. Anya? Huwag indang. At da ka no pa'y kakadwa da a pulis ngam saan ka no a kapten tibala da ichay a kapre. Kasano ni Senyorita Rosa, Senyora Sofia? Saan kami matkit di ang mapukawan itinamnama kini Don Gustilo nga asawa kindang. Uwan mo't kiti Kastiti na ko na. Saan mo't siguro adang ranti kapre, tay ayatin na ni Senyorita Rosa. Tilaang dakas na, no nagaramidan na niti saan na rumpang. Sa apay la kumata saan indang. Uwan, senyora. Ikararag tayo, asalwadan ko mati apo ni Senyorita Rosa. Sigun iti damag anang ngig ko iti arubayan ti mansyon ni Don Gustilo. Napaay ka no nang iti nagpanggap ang mangispal ka ni Rosa. Nadala ko nga pan nakabalin ko. Siyak ti mangispal ken ko na. Ayun, anya ko mat maaramidak ket nanumuak lang nga mamuto. Ha? Ninang kong engkantada. Kunakot asikat yung parang. Mano nga aldaw nga mina napalpaliiwan ka. Dumay nga anak ko iti bunyag. Ninang, Nakitak ti kadat na dagsen aparikot mo. pudno, ninang kong engkantada. At da ngamin dakos ang napasamak iti nalibod nga ayaten kan pagrukbabak. Amok!
Ni Rosa, tinalimad a pagrukbabam, saan ka day? Tibugbog to nga anak ni Don Gustilo. Wan ninang. Kinidnap ti maysa a kapre nga gusto met kenkwana. Uy, kat adun tinang padas amang ispal kenkwana ngam napaay da. At the private army dagiti babak na nga gusto kenkwana. Anak ti congressman, senador, kaskada gobernadora ngam napaay da. At dapat dagiti pulis. Amok, anak ko iti bunyag. Napatig una iti gunggunat ti asino man na makaisalakan ka ni Rosa, ninang ko ngayon kantada. Tano asino ti makaispalkan ko na, isaw ti mga sawa. Kat, kayat mo nga isalakan, saan ka de? Dakkel ti ayat ko ninang. Aramidem, dumeng anak ko iti bunyag. Kabailam da ita. Anya? Tinapudno a panagayat mo kenkwana, ti agbalin a bilag mo, tapno maparmak mo ti kapre a kidnapper. Awan mo't armas ko ninang. Tinapudno nga ayat ti armas mo, dumeng. Kanday ta nakakaratay di tatenged mo, ti pangparmak mo iti dayjay a higante. Ito'y palsit ko. Nagpukawan tininang kong engkantada. Makamunitan. Mapanak iti mansyon ni Don Gustilo kat agpresenta ak. Makigasangga sa tak, senyor. Apaya di mo ikan iti gundaway Gustilo. Anya ti amom no isukit diti na ikari ang makaisalakan iti anak ta. Bueno, umano ko tak, kas ingkarik, sikat ti mga saway ti anak ko, no, makasubli ka pa'y asibibiyag, ken may spal mo ti anak ka. Agyaman na kiti panang tudyo kanya kiti gundaway, senyor. Wen, kastay kunada, san ka kumaamay ka rin ngam sikat ti adda iti umno akan ito agasapulan da ka. Senyor. Damok, kilang kinabak na nga tawidan ti anak ko ti gapuna, akait mong ispalin. Tamay saka lang nga mamuto, kat kayat mo ti bubaknang. Saan na dahi ti kapatgan, senyor? Anya nga raw? Pakawanan da ko ma. Ngam nabayagan nga gruk babak iti anak yo. Anya? Ambisyoso ka matgayam amamuto. Gusteng, anyaman tiga punang agragot saanan aday ta tinapatag. Ti kapatgan kat maisalakan na ni Rosa manipod iti kidnapper kapre. Saan ko ngay palubos? Kapre a kidnapper, ngagkinagkan ka ni Rosa ngay ayatag. Patayin ka! Anya, sika nga ansisit? No ansisit man ti panagkitam kanyak. Siyak ti mang pataykin ka, baban ti palsiit ka. Anya, palsiit? Di pa'y kim na kanyak tay paltog dagiti rimaut ditoy. Tapno mapanak na kam ti bagbagak. Ato yan. Oh. Timatak ka. Anya, narik namon. Tipay mesa. Yakon makakita. Dagiti dua ka matag. Patayin ka, Timel. Pinalsiitam ti dua ka matag. Ganapem, kapre a kidnapper. Ita, ipanaw kon ni Rosa.
Itatag ko ni Rosa, Don Gustilo. Oh, Rosa, anak ko. Papa, Rosa, iha. mama, agyaman nagtanais palnak ti mamuto, ni Domeng. Kidawa kon ti ima ni Rosa, Senyor Gustilo. Pudno ang nagkariak. At sino man na makaispal keng kuana kat isot mga sawa. Ngam! Nung ka nga ramidik dita, gapot na mamirmiraot kalaang lalaki. Gustilo. No kasta, tumpagkaglangan iti biranda ti mansyon, papa. Anya! Saan ka mabalin, Don Gustilo? Walang kantis ka. Ho, Aryo! Sino ka? Siya ting kantada ani ng itibunyag ni Domeng. What? Ania. No saan ka nga agtungpal, Don Gustilo? Pagbalinin ka, analaad, ako bow! Anya! Anya kumakunayar, Don Gustilo. Anya. Sus. Natagay na pa kamanay. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.